Pourquoi on entend ça quand on a bu de l'alcool? Ben oui, c'est un ronflement et on l'a tous vécu. Alors soit on ronfle, on s'en rend pas compte, mais surtout quand on est à côté, là on s'en rend compte. Et il suffit de regarder une coupe anatomique pour comprendre ce qu'il se passe. L'air, quand il n'y a pas de ronflement, va passer dans le nez, l'arrière-gorge et dans les voies respiratoires. Il n'y a pas de gêne à l'écoulement, tout se passe bien. Quand tu as bu de l'alcool, relâchement de tous les muscles, relâchement de la langue dans l'intérieur et dans l'arrière-gorge. Et c'est une gêne à l'écoulement de l'air et cette vibration va provoquer le ronflement. Donc le meilleur moyen pour arrêter de ronfler, c'est de ne pas boire d'alcool avant d'aller se coucher.